ætlum að bjóða fyrsta viðmælanda velkomin á línuna, hann heitir Ragnar Sigurjónsson Flóamaður og eigamaður líka, heill og sæll Já, góðan og blessaðan Hvort flokkar þau, eigamann eða flóamann? Bæði Já, gott hjá þér Já, en sko, það með þetta eins og allt annað að þó að maður flytju úr eigum þá maður náttúrulega alltaf eigamaður og líka þetta ef þú til dæmis skilur við kona þína Já Þá farum við bara nýja Já Eða ekki? Jú En það ekki hægt að skilja við vestmanniðar Nei, það erfitt Já Ha? Það mjög erfitt Þú voru þá að reyna að gera eitthvað svakalegan samning við ellið að þú að skilja við vestmanniðar sko Já, ég held að Ha? En þetta ellið flottur Hann flottur Það ekki hægt að skilja við hann Nei, nákvæmlega 45 brósi maðurinn Já Hann er þykkur og góður Já, alvöru En hvað að frétta, Ragnar? Bara, allt bara mjög fínt og bara það svo dásalega hvernig veðri að breytast að verða gott og fínt. Mér þetta læti sem búin að vera, sko. Já, ekki rigning og smá vindur hjá þér eða? Jú, ennþá, en það svona, er stýtt upp, svo er. Já, já, það stýttir alltaf upp á lokum. Já, sem betur fyrir. Já, nókvæmlega. Það hundaganga framöndan? Það hundaganga á morgun hérna sjálf og sér, já. Já, þú ert forsprakkin í því. Já, ekki allir enn þetta því, maður svona rekast í þessu eitthvað. Það er náttúrulega, eru allir hundar velkonir. Já, það vonandi að þeir séu að hlusta. Og allir, og náttúrulega eigendur þeirra líka, það ekki það. Já. Það hefur verið smá miskilingur að það væri bara fyrir einhverjar hreinræktaði sýningar hunda eitthvað svo liðið skjáftaði. Já, þetta ekki bara fyrir alla? Þetta bara fyrir alla, það allir velkomnir. Þetta bara hundaganga? Já, já. Ekkert bull? Þetta bara klukkan 11 í fyrramálið. Já. Frá, á planum frá Jötuvillum og svo bara gengið hérna aðeins bæinn og eftir gönguna að fara og fengið sér bara smá kaffi hjá Jötuvillum. Já. Þeir bjóðu bara það. Og þetta gerir reglulega? Þetta yfir vetramánuðina, 6-7 skipti sem er svona byrjar í september mm-hmm. og er í fyrst í maí er síðasta gangan já þannig að það gengið fyrsta laugardag í mánuði ef er möguleika á því en það var ekki hægt um síðustu helgi vegna þess að þá var afmælishátíð hundarðarfélagsins og ég var að vinna þar mm-hmm. Og það spáir þokkalegu veður á morgun hann eða það ættu allir að geta viðrað sjálfum að sig? Já, það spáir bara þokkalega góðu veðri, það svo mikilvægt fyrir mig og því ég ætla nefnilega að fara í hérna, borginna við sundin og sleppa nokkrum dúum í brúköpi. Já, hvítum friðardúum. Já, það er bara svolítið. Já, þú ert búin að vera svolítið því já, síðustu mánuði. Já, það hefur verið svona misjant þetta fer náttúrulega allt eftir veðrinu en þegar viðrar vel til að þá þetta ofsalega skemmtilegt og fallið. Já, þetta ákveðin stemning sem fylgir þessu og svona, þetta falleg stund. Já, þetta svona, já. Það náttúrulega má ekki gleyma því að þó að ég hef aðlega verið með brúköpið þá náttúrulega ég líka með svona ef að fólk við jarðaförir og alls konar aðrar uppákomur mm-hmm. þannig að það hef nú verið frekar rólegt í því já það svona aðalega í brúköpum já og afmælum og eitthvað já og við allskins tækifæri til dæmis tónleika já það er allt mögulegt í því já, nákvæmlega ertu með eitthvað ákveðin stað í flóanum núna? Í vasanum? Já, mér finnst staður svona, eins og ég sem náttúrulega segi alltaf, það alltaf ykkur í staður sem hægt að fara á og kíkja á og það kemur upp í hugann hann hérna Þingdalurinn. Já. Það var þingstaður sveitarinnar frá landastíð. Mm-hmm. Það var stofnið þarna þing á 16. öld. Já. Og stóð fram á þeirra þá 20. Og þetta er staður sem vertir að minnast á? Já, og það var haldið þannig að þing árið 1947, það var síðasta. Mm-hmm. Og auk þess er sagt frá því að þingdalur sé kunn, það síðasta kunna setur sinns merka draugs
Kamphólsmóra. Já. Það var ekki gaman að fara þangað. Hann var og á kreikið þekki. Það sagt með svoleiðis fólk að það sé stundum á kreiki. Já. En ég get ekkert sagt það annað en bara að ef að svo þá það bara þannig. Já, þú verður ekki var við þetta. Ég tek ekki afstöðu í þessu. Nei. Nákvæmlega. Þannig það, mér þetta svolítið viðkvæmt mál, sko. Já. En, þetta ekki fyrir alla. Nei, það það ekki. Nákvæmlega. Og þetta einhver deild sem maður bara þekkir ekki og hef ekki vilja mér hella mér í hana. Já. Hvernig með vetrastar þarna í flóanum, ungmennafélags og fleira, það komið í gang? Það allt saman komið náttúrulega á flegi ferð og fremst hann að svona glíman. Já. Og svo náttúrulega nýjum sem að byrjaði fyrir að það var skák. Já, það komið á fullt, segi ég. Já, skákæfingar. Mm-hmm. Og svo náttúrulega eru þessar almenn íþróttæfingar fyrir hérna eldri og yngri krakkana. Já. Það svona tvískipt. Mm-hmm. Þannig að það nóg að gera ef að svo ber undir. Já, það er alltaf hægt að finna sér eitthvað fyrir hendi í flóanum. Heldur betur. Hvernig líst þér á okkar ágæta vin Guðna Ágústsson? Nú hann að fara að leika sjálfa sig í kvikmynd. Ég held að það veri ekki erfitt. Nei, það veri ekki erfitt. Hann að fara að leika þarna í afanum. Já, ég ætla að vona nú farnist bara vel. Já. Manninum. Bjarni Haukur, hann sem að leikstýra þessu, hann segir að hann fari afskaplega vel með þetta að leika sjálfa sig og slær meira segja honum Jóhannesi eftirhermu út. Já. Já, menn nota svona orð til að auglýsa þetta upp, sko. Já, sjálfsögðu. Einhver komið að horfa á þetta. Sjálfsögðu. Og flott sem Guðni Ágústsson segir sjálfur að hann hefur nú þurft að taka leiklistina aðeins upp, sérstaklega þegar hann var á þingi. Já. Þá þurfti maður stundum að leika þar, segir hann. Já, það er stundum svo leið, sko. Já. En svo af hinu, hérna, sparkin í útlöndu, hvernig líst þér á nýjustu frétt þetta með okkar félag? Þú ert að tala Manchester United? Já. Mér líst bara vel á þetta. Kaupa þennan mann, aftur. Já, ertu þá að tala Ronaldo? Já. Hann vill koma þarna sjálfur og ég alveg hlindur því að fá kappan. Já, en að borga 50 miljónir á viku, það ekki taldið mikið? Jú. Það örlítið meira heldur en Real Madrid að greiðunum í dag. Já. En nú náttúrulega fer hann að eldast eins og allir aðrir. Já. Betri með hverju ári. Já. Já. Hvernig líst þér á hérna, fyrst að við erum komin í boltan? Hvernig líst þér á Valencia sem er komin í Arsenal? Heldur að Arsenal sé ekki allir sáttu með það? Jó, ég held bara að það hefur verið mistök að selja. Já, það segja það margir. Já. En það eitthvað sem þessi þjálfari sér sem við sjáum ekki og það er voðalega gott að vera svona utan svona langt í burtu og dæma. Já. Maður þarf að vera á lif og hrærast í þessu samfélagi til þess að geta skili hvað í gangi í öllum þessu félögum. Nákvæmlega. Ég held að það sé málið. Alveg eins og við vitum alveg hvernig hérna Selfossi allt sem að gerast í fótboltanum. Já. Rétt. Þessu, Jón Daði og svona, sko. Já, talandi um landsliðið okkar, þetta alveg frábært, það voru skemmtilegt að fylgjast með strákunum. Frábært alveg. Þetta yndislegt. Eitthvað að lokum, Ragnar? Nei, ekki nema ég var bara mjög glaður, ég heyrði á annar útvarpsstöð að Jón Jónsson kom með nýtt lag. Já, það? Já. Hann áttur að senda okkur það? Já, það ekki komið út, sko, það var bara frumflutningur í morgun. Já. Það fylgist með kappanum. Já, það allt annað. Verður að rauða nefinn í sjónvarpinu í kvöld. Já. Allir að fylgjast með því. Já, hann verður, ég vona hann taki það lag þar. Já. En segjum þetta gott, Ragnar, takk fyrir spjallið og góða helgi. Já, sömuleiðis. Takk.